JL Enterprise hi i lo hre ve tawh thin em? Lawngtlai khuachunga mi pathum hnaw awmkimna ber leh branded tha tak tak awmna hmun. T-shirt leh kamis bikah phei chuan anni aia nei tha hi an awm kher lovang. Chu mai a ni lo, mipa lai thuam kamis leh T-shirt te pawh a awm a nia aw. Thawmhnaw quality tha i duh chuan JL Enterprise Lawngtlai Bazar, Areopagi bul hi lo pan ve phawt mai la, i inchhir ka ring lo. An rak kuat fawn. VLTF Khrihfabu nu bu hna nih phaisa an rak kuat fawn. Lawngtlai i a punel nih bawmhnak laksawng a rak pek ve fawn i MDC Sangau 3 bialtu nih khan laksawng phaisa a rak kuat fawn. Cun ram ah hi tuzan ah hin Sangau wan ah khan YLA le LWA le VC hna nih khan join in Sangau Multipurpose Hall ah khan in big screen in an rak zoh si tu ah hin. A donghnak ah kan bye bye te hna lai mu. Arsa sawhciar khan rak tuah cuahmah i tu ah hin in ram ah hlasak khawh hin an ei lai ti si. Cun ram ah hi Lalcungnung Ramhlun VC member nih lawmhpinak laksawng a rak kuat i Pu Thangkem VCP Sangawuan nih laksawng a rak pek ve fawn. Jason nu Columbus, Ohio State i ummi nih khan laksawng a rak kuat ve fawn i a pu le Hlawnceu sumo ngeitu hna nih thongkhat an rak kuat pinah tukum le kumvui chung ah khan Sangau le Aizawl karlak kha a duh caan paoh ah a thlawn tein a free tein a kal kho peng an ti. Cun B Lalhnun B Lalhnun Lawngtlai Thui i khuasami nih lawmpinak laksawng a rak kuat i B Ramropui Electric Sang Lawngtlai nih khan a rak kuat ve fawn. Pu JB Van Hoi EM LADC nih lawmpinak laksawng a rak pek. Ngaknu Van Hoi Sangau, Lalramdin Sangauan, T Zakiau te chungkhar, Sangauan VC, F Rozual te nupa, Ma Kim te nupa, F S Zothanmawi Zion Veng, Zo Hming Lian, Zion Veng Sangau, K Lal Tha Thang te nupa, Sangau 1 LWA Branch, a pu Pu Lal Din Thang, Mangcia, Sangau 1 YLA, Zo Sang, Zo Eng, Sangau 1, L Lal Thang Zau, Sangau 1. Ramhlei cung hi tuzan ah an khuami nih khan big screen in an rak zoh i Bye bye khan i ngei tuk lai tiah ka zumh. Hei bye bye tuah hna ca. Tuzan ah dawtnak he rak ka zohtu vialte nan dihlak in bye bye. Chim duh chim duhmi dang zong na ngei maw? Oh. Le tuzan caan tiang ah Pathian nih caan ṭha a kan pek. Pathian thawngin topten hna dam tein kan hong phan kho i Tuzaan zongah ai zuam kho ding damnak a ka petu Pathian a hmasa bik ah ka thangṭhat. Cu pin lengah chunzan zong chiar loin ai manh caan paoh ah ka caah biatak tein thla ka campiaktu Rangoon ah. Bawipa nangmah rian thiang lawng zeitluk lam har ningzah ngaihchiat ṭah le buainak zong tam ko hmanhseh sullam cu cross lam a rak si a kut ṭhawnnak nih kan hna a ngamter thisen thawngin teitu kan si. Thlarau Thianghlim bawmhnak thawngin zumtu hlingphahmi lam ah zumh awk tlak tein Bawipa biatak cu ka thih hlan tiangin ka aupi lai. Zingzing hi cu dawtmi dingdi si loin dawtmi zingzing a si ko ti. Judge comment ngai u sih. Dawtmi zingzing sinah keimah nih voikhatnak bik ka van comment lai mu. Zingzing na aw ṭha tuk. Asinain tuzaan na hla-thimmi keimah nih kan duhpiak deuh rua lo dah tiah ka ruah. Voidang a hlan nakin na ka deuh deuh vakmi te khin ka lawhter le. Kei cu na, na, na aw bak ka ngai mu. Cun na hlasakmi tlawmpal te a reng deuh rua ka ti. A ruang cu khi na van thawdawpnak can a harnak ti khi um fum deuh vak ti khin van sa kho law ṭha ding si hnga nain khakha cu thil a kal cangmi si. Cun biting auhnak zawn te pakhat te ka hmuh. Cucu nangmah maw na si maw musician dan si ti kha ka van zoh ṭhan ti lai mu. Musician pawl an si khan cun zeihmanh poi lo ngaihthiam cia na si maka nangmah na dik ko ah khan cun mu ka van dik tlai kho deuh vak lo. Cun law a niamnak lei tete na van saknak te ah khin na tha a dor deuh vak mi te khi ka lawhter tawn. Cucu a tam lem lo maw pahnih thum tete a hmasak a hmasat na van thawknak caan te ah khan ka ruahnak ah na hlak hi tlawmpal te niam deuh vak mi maw si hnga ti zong kha ka ruat le law lei te khan chanbaunak tete khi pahnih thum te kha ka van hmuh tawn. Okay, mah cu seh ka lawm. Zing zing. Kan idol a dih ahcun khun na kan dim tak la ti pei kan rak phan cu hi. Nai dawh tuk tuzan ah na thil puan zong nai rem tuk. Cun nangmah hi fet nei ṭha duh lo lakah khan nangmah zong hi nai tel le cun round hmasa lei ah khan na cawlcangh ning performer ṭha tuk na si kan rak in ti kha mu. Le tuzan ah ka van hmu tlawm deuh hlek lem kha kha le hla zong nih cun a naih ve fawn la le mu. Na tling a si ahcun in kei cu cawlcangh rem deuhmi nangmah zingzing i kan hmuh tawnmi te kha kan hmuh ṭhan khawhnak ding hla kha nai thim ṭha rua la ka ti le cun nangmah na hla sakmi ah hla dang na sakmi zong na va ngaih ṭhan la le tuzan na sakmi zong na ngaih la le cungnung bik Bawipa lai lo Bawipa lai kan lei par lei kan hmur in ka a can ceu ri in a hmailei i khehmi biafang paohpaoh ah maw van thlu a van thluai ah khin biafang ka can ceu ri hmailei i chuak ṭung khan a thluai ah khan hi ka hrom lei in aw na thlen tawn. Double sound a poi bak lo ma kha ṭhami si ko. Natein kha bantuk ah khan a chuak hmasa mi nakin na thlen hnu na hrom lei aw kha na hrom lei aw in na van rinter hnu ah khan in fet dengmang um tawn. Zei ruangah kan ti ahcun na rinternak na ka hrawnghrang in na hmanmi kha a chunglei mi si caah si cu. Na ka na hmur na lei par lei in biafang na kheh i na thluai i na thluai cang hnu ah na hrom aw in na change cu na thlen cu mu. Makha na thlen hnu ah khan fimkhur a hau ka ti bia si cu. Double sound a va double nak a pahnihnak hrom lei aw hman mi te khi fimkhur a ngai. Ka bantuk tete ah khan tuzan zong ah khan in Bawipa cungnung bik Bawipa timi lai lo timi hrawnghrang ka zawn te kha na va ngaih ṭhan ti la le kha bantuk ka chimmi paoh a hla na sakmi hmailei zong ah khan a um tawn le kan rak bawhnak pakhat a si le mu tuzan ah le ṭha lo ngaingai cun ka hmu na lo in tlawmpal fek lo cu a um deuh rua tiah ka ruah caah na tlin ah cunin na hlasakmi a bia ka fiang tein na lam na cenh hmasa la a thluk thiam rawt a si lo. Vowel hna consonant zeidah a rin timi kha cawn hrimhrim hlasa thiam nih cun kan hau le tuzan ah na sa ṭha tuk i cu pinah cun na tlin hoi a si ahcun tu ka chimmi tete kha nai chapnak ding ah ka duh caah ka van chimnak si aw. Ka lawm. Zingzing hmun le pi ka si na ti maw? Ah, si. Ah, a si bak la. Si. Hmun le pi cu Lairam pumpi bia le hla in a hnin dihtu kan pa Saza Hrang Bik Ceu khua a si. Hi cu theipar bak cu na si ve hi. Keimah hi hlan lio ah love song hi za le fung riat hrawng ka phuah le cheu thum cheu hnih ah hin tikhing thereng timi hi ka telh dih. Tikhing le thereng aw kha ka uar tuk le. Tuzan cu tikhing thereng aw bak kha na si ko. Na mak ko kha. Bawipa pekmi na si. Kan Lai miphun, kan Lai holh, kan Lai hla, Bawipa ram ṭamtu le thuamtu ah Bawipa nih in hmang chin seh. Hmailei na ca na caah ruahchannak tampi um rih. Bawipa na thluachuah in pe seh. Ka lawm. Kai lawm tuk. Just comment ning hei chat ning ti. Na lungtling ko lo maw? Tling tuk. Ah, Zingzing hi hlasak a thiam tuk i tu top 10 i zuamnak kan phan cang cu si i zahan zan ni zan i piang te nih a chim bang khan Zingzing hi i zuamnak round tampi a rak kai cang cu si i kha vial ah khan in laksawng a donmi phuan ding kha a um ve theng lo. Asinain a ṭhawng tukmi ka dawtmi Zingzing hi a si i Zingzing nih hin Lai Autonomous District Council i kan officer pawl nih Zingzing konglam kha an rak theih tikah khan laksawng kha an rak pek hna i Pu C. Lal Hum Hima, LRNSO, LADC, F. Laldom Dingi, Academic Officer, LADC, Pu Duh Khar, Hmunlipi khua USA i khua a sami nih khan laksawng tam tuk te rak kuat ve fawn i Zabawi Kung te chungkhar USA ummi nih laksawng an rak kuat ve fawn. Val Zaduh Bawi Hmunlipi, Thawngṭha Bik Hmunlipi, Pu Lal Cin Hmunlipi, Suitling ti si ko lo maw? Suitling Malaysia, Pu Tum Khuai Malaysia, Pu Tin Duh Australia, Pi Iang Chin Australia, USA i ummi a u le chungkhar hna sinin laksawng tam tuk te kha a rak hmuh fawn i Pu Duh Khar USA le Ruala Sathing Vombuk hi hna sin hin Iang Zing Zing nih khan laksawng tam tuk te kha rak hmuh ve. Chim duhmi na ngei maw? Ah, nei ve. Eh, tuzan caan i laksawng zong siseh, thlacam piaktu zong si hna seh, khuami nan cung nan cung dihlak ah lawmhnak tam chim cawk lo ka ngei. Eh, keimah nih cun zeihmanh kan cham kho hna lai lo. Mithmuh lo Pathian tu nih a dan thluachuah an pe ko hna seh timi tu kha eh, ka van chim duh tampi kai lawm. Kan nih zong nih kan in lawmhpi tuk ve zingzing hi next round caan nolh ah kan i hmuh te ko ka zumh. Tuzan cu mitkuh thaw tein rak it ko mu na dawh tuk fawn cung i kan i lawm tuk. Tunai hlasak aa zuammi Ramhlei cung Sangau kha PT Van Ro Siam te chungkhar Lawngtlai Chanmari i khua sami nih laksawng an rak pek. B Bawi Hulian te chungkhar nih laksawng an rak pek ve fawn. Cun TN Piang te kha Eliza le Manu College sang i khua sami nih laksawng thongkhat tunai ah khan an rak kuat ve fawn. Omaha, Northeast USA i a ummi Thla Lian nih Grace Thlawn Ceu kha laksawng a rak kuat ve fawn. Tucu tuzan i aa zuam dingmi a donghnak bik ding kan auh caan a si ne cang. Lalven Him Hlawnching Ṭial Dong Lung serial number 57 nak kan auh caan a si. Mah ven zong a van dawh tuk hoi. Hlasak le an thiam fawn hna, dawh le an i dawh chin chin hna. An mui a ṭhat cia pinah khan rose hair and makeup hna nih khan dawh tuk in an rak ṭamh chin chin hna i tuzan ah hin mi sual hna zong khan an lo pah cu te ti. A thil thuam dawh te zong hi Zozo Bridals a tete Zozo Zozo Bridals ngeitu nih khan a rak sponsor mi a si fawn. Tuzan ah zei hla thlasa ding in naa timh tuah? ṭha tuk in na sak lai tiah ka zumh ko. Na timhtuah ning te i ṭha te i sa ding in thazaang kan pek. Ka lawm tuk. Cu tluk hlasak thiam cu ti ma ven. Ha. Judge comment ngai usih. Veni aw tuzat na van sa tha taktak si. A safe. Ka lawm tuk. A safety zone kan timi na van um sual la aw ka ti le natein tuzan hlasak ah ka van thil pakhat ka van theih mi a um le ka lung ah hong chuak le van chim ta ka duh le I'll meet you in the morning timi guitar vocal band hla na ngai bal maw? Ngai lo. Ngai lo maw? On va zoh ti la le mu upa pi pi an si kum 80 mi nih band an sa le ka cun You'll know me sangpi a saknak zawn ah head voice hmang mi lo in awtluang pa ngai in a san tuknak You know so so ti man a sang tuk cangmi kha ke do ah a van lut le tar kum 80 mi si le head voice hmang lo in awpa ngai in tlinh thlap tein dawh tuk in a van sak ta le kum 80 mi nih an dir dih zapai in beng. Ma cu ka van chim duhnak cu tuzan ah a san ah ka hngalh caah timi a san ngainak kha head voice van hman a rem tuk ralchiat ahcun mu ka tlinh sual lo ti phan ahcun head voice van hman a rem tuk le asinain awpa ngai in tlin deuh in na van sak khawh le na khawhnak a hong lang le cun aw hreu deuh hlek te hi na nei le tuzan ah ma cucu dawh tuk in na van chuahter hoi in ka hngalh le cun na hla kha a sannak le a niamnak note pahnih dot chiah ṭung note nga hrawkhrang ai thlaumi kha a tam ngai le a sang in a niam ah a niam in a sang ah na ṭumnak kha na ṭum fu ngai in ka van hngalh le a dihlak in na ti ṭha ka ti le anain asinain hiti kan chim ah khan a next ah khan in nang cu na tling ko la hei ti colhnak ah khan ruat hlah u law mu hohmanh nih khan a ruang cu hikai final decision tuahnak si lo le kan ngaih ṭhan lengmang tawn ti kha nan theih ko le kan chimmi hna a ṭha ngai kan ti theng lo mi zong kha thachiat ding um lo timi te zong kha a donghnak a si cang caah ka van chap ta le cun rak ka theithiam hna selaw sangau lei zai u ṭha te sanga te arau te kapte pawl kha si aw kai lawm. Maven, nang cu na aw hi khing riangmang tein aw a neimi na si tiah ka rak in ti cangmi ka si. Law tuzan na hla-thimmi belte nih cun a ka deuh ngai ka ti. A ruang cu a ka deuh ka ti tikah a hla ṭha lo ka tinak si lo maw? Nangmah bantuk aw ṭha tukmi a neimi nih cun khuaruahhar lak in na kan sakpiak khawh dingmi hla hlahar deuh tete maw an tampi ko ti khin ka ruah le na belte in hla-thim cu a biapi bakmi si mu a biapi tukmi si. Sinabelte in nangmah aw tein cun nangmah vocal arrange phundang tete zong na van saknak tete kha a van ka van hmuh tikah a ṭha ngai ka ti. Mah cucu sehlaw next round i na kai sual belte cun ruahnak pek kan duhmi cu mizapi ca si nan zapi tein hla thim thiam hi biapi tuk i ṭha tein advice zong i lak i hal hna ulaw ruahnak i petu ding zong in a paam tuk hla tluang pup pup sawsawh nan sak ding ahcun nan aw hi a paam tuk ka ti le maw aw ṭha lawng te nan tan cang caah cucu nan nangmah lawng si loin nan zapi te caah hla thim thiam kong cu voi thumnak hrawng ka chim si rua ka ti. Cucu ka van chim duhmi si. Na ti ṭha tuk khing riangmang tein um ko timi te kha ka van chim duhmi si. Ka lawm. Ka lawm tuk. Maven ti kha ka fa. Tuzan na sakmi hla hi aho phuahmi dah si? Evan Zakian. Eh, ka hawipa Reverend Zakian nih phuahmi si le. Tuzan hi amah zong live in rak zoh ve la ti ka zumh. Aa lunghmuih tuk la. A ṭam moih zia na thiam tuk. Duh a nung tuk. Cun na aw hi Bawipa nih an pekmi aw hrimhrim hi duh a nungmi aw a si. Khuaruahhar in Bawipa nih kan Lai hla, kan Lai holh, kan Lai bia amah sunparnak ding caah in hmang chin lengmang ko seh. Kai lawm. Judge comment ning khan a lungtling tuk ko ti. Tling ko. Oh, ke zong nih ka lung an rak tlin piak tuk. Mah ven hi laksawng tam tuk te kha a rak hmuh i a laksawng hmuhmi kan phuan piak caan si ve selaw. Dawt Cung Lian USA nih laksawng a rak kuat. CT Heng Dun, Lawngtlai Chanmari, Pu Sui Awi, Lawngtlai Ṭhi, a hawinu Laldinmawi Ṭial Dong Lung, a pithar Lawngtlai Vengpi, Anini Kawlrempui Sangau, Pu Lal Zual Ṭial Dong Lung, Joseph Zir Hlun Thang Ṭial Dong Lung, Bualpi i khua sami Ṭial Dong Lung VC ṭang in laksawng a rak hmuh i Lalnunfel Lawngtlai Council sang sin in a rak hmuh fawn. Ṭialdunglung VC ZT Cung Lian a pu le a pu le rual USA i ummi hna nih khan laksawng an rak kuat fawn i LEKBK Ṭialdunglung nubu nih laksawng an rak kuat. Pu Mang Hrin Ṭialdunglung, Ṭialdunglung YLA, Ṭialdunglung Welfare, Welfare Committee Lawngtlai, Pu Ngun Peng Thang Council Sang Lawngtlai, Cungbawi Za Thang USA, Lungmili Lungmili Corporation ti ma si a Lungmili Corporation sin in laksawng a rak hmuh i a hawinu Hlupui Lunglei Leng Awi Thang USA, LEKBK Ṭial Dung Lung Ṭhalai Mino Bu hna, a pa Lian Thang USA, Hai Hai Kung Hai Cung te chungkhar, Tipi Ferry, Biak Lian Thang USA, Ani Ni Thang Mawi Nu Ṭial Dong Lung, PK Tlumang Council Sang Lawngtlai hi nih hin top 10 a tlin lawmhpinak caah tin a rak pek i Mercy nu le pa Vombuk, Austin nu le pa Vombuk, Ani Ni Sung te Ṭial Dong Lung, Ruthi Bawi Ṭha te nupa Ṭial Dong Lung, Lawngtlai Council sang i khua sami Khen Iang, Lawngtlai Chanmari, Pa Vung Vombuk, Sil Thang Lian Vombuk, a u Lamek nih phaisa a pek ve fawn. Chim duhmi hna na ngei ve maw? A hmasa bik ah hitiang a ka phaktertu kan Pathian cungah ka lawm le cunin a pahnihnak ah cun i kan judge le za a kai ngaimi hna le kan host le nan cungah khan lunglawmhnak bia ka van chim duh ṭhan le cun ramchung ramleng i a ummi a ka dawtu hna le laksawng a ka petu hna le thazaang a ka petu hna nan dihlak cungah khan ka lungthin dihlak in kaa lawm tuk ti kha ka van chim duh le keimah nih cun zeitik hmanh ah nan ka dawtnak hi kan cham kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian nih a let tampi in thlua in chuah hna seh ti kha ka chim duhmi si. Ka lawm. Kan i lawmhpi tuk ve i next round ah kan i hmuh ka zum ko. Next round kan i hmuh tik hnakin tuzan caan nuam tein mitku thaw tein rak it mu. Kan nih zong kan i lawm. Tutan Lai Idol aa zuammi hna top 10 a kaimi hna kha mi 12 an si i tikhan i zuamnak cu a dih cang cu a si i thaizing zan hin Chin Tube Facebook page ah le KT Vision YouTube channel ah khan kan contestant le aa zuammi hna vote khawhnak kha kan rak thlah lai i nan uarmi hna, nan duhmi hna, nan ṭanhmi hna kha vote khawh a si cang lai. Nanmah nan vote nih khan mark a ngei cang lai ti kha nan rak theih kan duh i vote nan duhmi hna vote a rak pe cio dingin kan in sawm hna. Tutan Lai Idol aa zuammi Lai Idol a simi a pakhatnak laksawng a hmumi hi Siaha District i upatnak a sang ngaimi Moonlight Award kha tutan kan Lai Idol hi pek a si lai ti khan van kan thanh. Cu pinah Mizoram i i upatnak a sang tukmi Lelte Award zong kha tutan kan Lai Idol hi pek a si lai ti kha an chief organizer nih an van kan thanh fawn. Cu pinah Aichung Records and Visual Production Mission Vengthlang Aizawl i ummi hna nih khan Idol top 3 a simi hna hi recording pinah visual music video kan timi kha rak in sponsor hna an i tiam an i kam i nan hla pakhat paohpaoh cu top 3 a kaimi hna kha music video kha an in tuahpiak hna lai a si cu. Hi hna Aichung Records and Visual Production a ngeitu hna nih hin soundtrack recording le visual production kha an ti khawh dih i hlasak a thiammi hna bawmhchanhnak ah tiin man deng ngai khan an rak tuah khawh tawn i hla a sami hna kan caah thawngṭha tuk a si fawn. Chin miphun nih kan i ngeih tukmi Chin New Year Laitho Lawngtlai ah a ra laimi October ni 27 le ni 28 Ningani le niruk ni Friday le Saturday kan timi tu zarh ah hin tuah cu a si lai cang i ani le caan a nai tuk cang. Hi ni ah hin Lairam chung a ummi vialte i tel cio dingin sawm kan si hna. Pumpak i sawmnak kha tuah a si lo ruangah hi hi kan thawngthanhnak hi kan i rinh i kan miphun nih kan i ngeihmi sung ni sunglawi ah philhlo te i rak i tel cio ding in sawm dih kan si. An i khatnak October ni 27 hi CY le Certual ah tuah a si lai i an i khatnak i kan tuah dingmi cu Lai paih, tlik zuam, hrihnuh le rua kungkai hna an si hna lai. Lai paih champion hi India phaisa i nuai khat le roca pek, roca pek an si lai i a pahnihnak hi India phaisa i 5000 le roca kha pek an si fawn lai. Paih ah a pakhatnak hi Pi Elinary Lian Hlawng nih khan an rak kan pek piak lai. Lai paih i aa pai dingmi hna nih kan hngalh dingmi cu aa pai dingmi paoh cu thaizing ni 25 suimilam 1 chun hnulei ah hin CYLA office an innpi ah tonnak ngeih a si lai i cu i tonnak i a rak i tel kho lomi paoh cu aa pai dingmi min cazin ah telh nan si lai lo ti kha thawng an kan thanh. An i hnihnak October ni 28 cu CYLA Bazar Branch Uaile Hall ah tuah a si lai i bia ṭha ṭha chimnak, Lai hlasaknak, Lai lam hmuhsaknak in caan hman a si lai. Miss le Mister thimnak zong kha a um fawn lai. Kan dihlak in i tel cio hna usih mu. Lai Idol Season 2 hi Lai hla dirkamhtu bu le Chin Tube le KT Vision ṭuanṭinak i tuahmi a si. Hi kan tuah khawhnak ca i chawva i a kan bawmtu hna hi Pi Elinary Lian Hlawng UK London i khua a sami hi nih hin laksawng pahnihnak kha rak kan pekpiak lai. Pu Solomon Chan Midland, Texas i khua a sami nih laksawng a pathumnak kha rak kan pekpiak fawn lai. Chin Lungchuak Artist Chin Tube, Chin Baptist Church USA, CBC USA nubu hna, Chin Youth, Chin Youth Organization of North America, CYONA, Indiana Chin Women Fellowship, Australia Chin Community SCC, San Antonio Chin Rangers kan ṭa le pawl, US rual u pawl, Pu Sui Bik Thang USA, Ni Van Zing Collection Indianapolis USA i khua a sami hna, hi hna hi Lai thil thuam a zuarmi an si i online in cah khawh an si fawn. Sansan, Sansan Bawi Shin Australia i khua sami nih a rak kan bawmh fawn i Pi Thlia Nawn Aa Thlia Norway i khua sami nih an rak kan bawmh ve fawn. Kan theih dihmi Pu Van Ceu Uk USA i khua a sami nih Lai Idol bawmhnak caah laksawng tam tuk te phaisa a rak kan pek fawn. NBE Tata Motors Private Limited Vehicles Dealer AOC Ramthar Lunglei, Infinity Design and Construction IDC CP Road Tlangnuam Aizawl, J&J Employment Agency Khatla Aizawl, St. Joseph Higher Secondary School Aizawl, Westline Photography Studio Treasury Square Aizawl, Election Branch DC Office Lawngtlai, Mizo Fed All Mizoram, Net 7 Lawngtlai, F Khuma Indian Gas Lawngtlai, Southern Electrical Store Bazar Lawngtlai, MI Store Remrem Enterprise Lawngtlai, Ngaknu Thanpui JL Enterprise Lawngtlai a ngeitu nih khan a rak kan sponsor fawn i Chin Variety in Chanmari Lawngtlai hi hna nih hin laksawng pakhatnak kha a hmumi kha laksawng a ṭha tukmi an dawr thil kha pek an rak i kam fawn. Hnemte Chin Fashion House Chanmari Lawngtlai hi hna nih hin laksawng pakhatnak, pahnihnak le pathumnak a hmumi kha laksawng a ṭha tukmi an dawr thil pek an rak i kam fawn i cun Hotel Husop Lawngtlai khuachung i private hotel a ṭha tukmi nih khan kan judge le pawl kha an rak kan sponsor i a thlawn te a free in an rak kan tlun piak ti kha kan van i thanh duh fawn hna. Lai Idol tlam a tlin khawhnak ding ca i chawva le thazaang a kan petu a kan bawmtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak bia a thar in kan chim. Khavial kha tuzan i nannih he caan kan hman khawhmi cu a si hoi ne. Ramchung ramleng i caan a kan hmanpitu vialte a rak kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan rih. Tuzarh ni 27 zan suimilam 7 le a cheu ah tu i aa zuammi top 10 i aa zuammi hna top 10 i a kai dingmi hna result phuannak caan kha kan rak ngei ṭhan te lai. Cu tikah cun kan caan a hramṭang i dongh tiang i kan rak zohpi dingin kan sawm ṭhan rih hna. Caan a kan hmanpitu kan hawidawt nu le pa u le nau vialte ramchung ramleng i ummi Nan dihlak in chun ṭha zan ṭha te rak hmang ne u. JL Enterprise hi i lo hre ve tawh thin em? Lawngtlai khuachunga mi pathumhnaw awmkimna ber leh branded tha tak tak awmna hmun. T-shirt leh kamis bikah phei chuan anni aia nei tha hi an awm kher lovang. Chu mai a ni lo, mipa lai thuam kamis leh T-shirt te pawh a awm a nia aw. Thawmhnaw quality tha i duh chuan JL Enterprise Lawngtlai Bazar, Areopagi bul hi lo pan ve phawt mai la, i inchhir ka ring lo.